Nugra titiang Ratu patut ring majeng Ida Dané sareng sami. Kacerita mangkin Ida Sang Hyang Siwa sareng rabin Ida. Adi, Adi Déwi. Yan kéné nyen Déwa makta pikayun tan patut nyen Déwa. Yan dirgaman beli nyen Ri Déwa jani maparilaksana sakadi raksasa. Jeg kéweh dados beli mapikayun. Tekén parilaksanan I Déwa mangana jani. Nah, jani mapan kéto I Déwa mapikayun. Tenangan jani kan. Jani beli lakar nganang I Déwa hukuman nyen Déwa. Yan alih beli cara laksanané Déwané, sing patut rabin beli Déwa. Jani beli lakar mastu Déwa, pang tawang Déwa nyen kayun beliné. Raris Ida Sang Hyang Siwa ngawastonin, ngawastonin rabin Ida Déwi Uma. Dados raksasi. Raris Ida Déwi Uma kawastu antuk Ida Sang Hyang Siwa, mangkin Ida marupa raksasi Ida iriki ring jagat.